birazdan etkinliklerine gidiyoruz. Selamlar, bugün Zümra ile etkinliklere gidiyoruz ve çok heyecanlıyız. Burada gelmiş bulunmaktayız, biraz ışıkların altında ilerledikten sonra ilk yerimize varıyoruz. Gitmeden hemen önce kitap fuarına bir göz atmak istedik, gerçekten çok güzel kitaplar vardı, hoşumuza gitti. Birçok çocuk kitabı ve rengarenk defterler. Peki ya piyano çalabildiğimi söylemiş miydim? Burası teknolojik aletlerle oyun oynayabileceğimiz ücretli girişi olan alan, fakat sadece 8 yaş üzeri alınıyor, ondan dolayı Zümra binemedi, onun yerine ablası denedi ve gerçekten çok eğlenceliydi. Ata bindik. Ben at sürüyorum. İsteyen var mı bilmek? Biraz da macun keyfi. Zıplama oyunu oynuyoruz, çok keyif alıyorum, eğleniyorum. Burada çark çeviriyoruz ve şansımıza çıkan herhangi bir oyunu oynuyoruz. Ve Zümra'ya Karagöz ile Hacivat çıktı, keyifle izlemeye koyuluyoruz. Bayrağımızı sallayan robot ve onun taklidini yapan Zümra, ha ha ha. Çöp toplama oyunu oynadık, rakip 3 kişi, biz ise 2 kişi olduğumuzdan küçük farkla kayıp ediyoruz. İnsanlar keyifle dinliyor. Işıkları çok güzel dizayn etmişler. Zümra resim yapıyor. Burada böyle bir aynalı odaya girdik, çok dikkatimizi çekti, bu yüzden güzel güzel fotoğraflar çekindik. Lazerli odaya giriyoruz ve ilk olarak Zümra'nın ablası giriyor ama yanlışlıkla deyince çıkmak zorunda kalıyor. Sıra Zümra'da ve Zümra girip emeklemeye başlıyor ama bilmediği şey orada butona basması gerekiyor ve ablası Zümra'ya yardıma gidiyor, sonuç olarak kazanıyorlar. Zümra ve ablası elektronik masa tenisi oynuyorlar, çok keyifliydi. Toplarla canavarları şeker oyunu gibi patlatıyoruz ve yüksek puan yapmamız gerekiyordu. En keyif aldığımız oyun buydu, çok eğlendik. Fotoğraf çıkarttırdık. Günün sonuna doğru yaklaşırken süt mısır yemek istedik ve tadına doyamadık, çok beğendim gerçekten. Arkadaşlar videonun